Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. Assalamu alaikum gaziz imandaşlar. Biz sizni bugün Ramazan şerif aylarında özümüzün İhlas Meşidimizde iftar kişisinde selamlıyoruz bilen baxtlibiz. Ayı haberiniz bulsun ki bugün Başkistan Müslümanları Dünya Nazaratına tabi bulgan Ufa merkezimiz Kirov rayonu İhlas mahallesinde bir yolu iş balkıştır. Bugün İhlas Meşidimizin huzurunda Meşidimizin asas kırılışına hayır fatihasını verişi, yıllar devamında yolumuzni yaktırtuşu, bulduklu işkuvar, salavat, Hüseyinoğlu Yanalin iftar aşı bire. Bugün İhlas Meşidimizin kafasında Başkistan Müslümanları Dünya Nazaratı mahalle Müslümanlar için iftar bire. Ulğını da tügül Milivka bistesindeki Müslümanlar bizning meşidimizin kafasında iftar bire. Kurasiz, iş nur bir yolu deyip kabul ederiz. Gazizlerim, sizin köngüllerinizge şu mağnavi ırlıklarını da salası kile. Bugün 1941 yılında iyun ayının 22'sinde ikinci bütün dünya vatan soğuşu başlandı. Bugünkü gün bizning halkımız için ul metam günü, ul hatır hem kaygı günü. Biz münasebetinden faydalanıp ulug halkımız karşında vatan için canın fida etken şahitler için El-Fatiha deyip dualar kılmaktayız. Şunысы көңілі, bugün İhlas Meşidimizde iftar meclisine bizning Müslüman kardeşlerimiz kelgan. Onlar arasında körnekli sanat ehilleri, bizning kollegalarımız, ijod kişileri, şairler, neşirler hem başka körnekli şahıslar var. Bayraklarını bayrak itken üstündeki kandır. Tufrağı için ulsan dalayık ul vatandır. Bugün vatanımızın ziyallı ulları hem kızları hem vatan soğuşu kahramanları da bugün aramızda bulacak. Ayı vatanını süyü ul imandan deyip buyurdu süyüklü peygamberimiz. Vatan için canın fida itirge tilemegenlerinin illerin, devletlerin bülgelegenler, yokka çıkarganlar, ul millet batkan alar devletçiliklerin yugaltkanlar. Bugün bizning hürriyetimiz, cennet gibi memleketimiz Başkırstan'ın azatlığı hem hürriyet için hem onun kadrin bilu bizning bugünkü buruşumuz hem bizning dini hem milli vazifamızdır. Hürmetli dostlar, milletteşler, sizin bargıdıla bugünkü gün ötken matam istelik günün ortaklaşarga sakram. Çünkü men özümde bugün buruslu hem de baxtlı kişi etip sanayım. Burusum şunda, көңілімде bulgan, uyumda bulgan, yürek türünde bulgan, büyük vatan soğuşunda katnaşkan bizning veterandарға, bizning büyük halkımızga, onun küsü menen, onun ilhamlığı menen, onun düşmanga bulgan nefreti menen, ilge bulgan hüyü tuygusu menen hoklangan burusum. Oşu burusmun arkasında büte көңілден oşu dehşetli, qaharli yıllarda vafat bulup kalgan bizning milletteşler, bizning yavgirler, yav yalanında kalgan bildehiz giroylar, hem tılda işlegen bizning apaylar, yengeyler, eseyler, vakitsiz, orunsiz vafat bulup kalganlar, ularning ruhuna, ularning isteligine başı yahkile. Ulardı bugün iske Allah'a kile. Çünkü ularning turmuşu yuqqagına ötmegen.
Олардың тұрмышы еңеу күндерін жақынлаштырған. Өздерінің тұрмыштарын олар ұшы еңеуге құрбан еткендер. Бұл хоқлану ғына түгіл, бұл ұлы хұрмет менен әр уақытта олар алдында башы иәкті әз болар деп ойлайым. Екінші яқтан өзімді бәхітлі деп санаймын. Сүнки бүгін ихлас мәсітінде мен дүйім ашта қатнаштым. Ашы ашта қатнашып, бүті мұсылмандар менен, ихлас мәсітіне келген мұсылмандар менен, көңілден, жүрек түрінен сыққан хистер, менің хистерім, олардың хистеріміне барып қошылып, олы бір кең елға болып таралды, ағылды біздің арала. Әгер де мен өзім гіне бүгін қайғы кесіріп, ұшы елдарды еске алып, онда хәләк болған батырдарды ғына еске алып отырғам, әлбетте мен өзімді, өз бұрысымды үтәнім деп есеплер едім. Ләкин менің бұл еске алуым, менің бұрысым, ол не бары бәләкей генә бір елға болып ағыр еді. Бүгін мына ұшы ямғиятта кішілер менен ысын динге ынтылған көңілдері менен келген кішілер менен ортақлашып, олардың да елғалары менің елғаға қосылып, ұлы бір тәрән, мәғрур хау деңгейде болып ақты. Шуға мен шатлым. Шуға мен бәхітлі деп есеплеймін өзімді. Сүнки менің тойғы, менің ой фікірім, менің тілегім олардың тілектері менен барып қосылды. Бұл хис шекіл Аллахы Тағалаға барып етір. Ол бізді аңлар, ол бізді ишетір. Өздерінің балаларын қанат астына алыр деп ышанағы келе. Қадірлі достар, әммәгізгелі хаулық, таталық, бәхіт, шатлық тілейім. Балаларығыз менен шатланып, ғайлелеріңізде тыныс, бәхітлі, матур күндер кесіріп яшауыңызды тілейім. Һәм әгер де кімдіңдір ынтылған мақсаты, тілегі бар екен, һәм ұшы мақсат тұрмышқа ашып, тілек тұрмышқа ашқан екен, хәзі сынлап та бәхітлі кішілер. Мен ұшылдай бәхітлі болуыңызды тілейім. Хаулық, сәләмәтлік кізге. Хаулығыз. Бүгін 22 июнь. Менің көңілімді мына быйыл бетінде 70 жылдығы болды бет. Былтыр, 15 жылда. 30 ел әлек болған бір вақиға есімде қалған. 22 июнь болған хайын шул вақиға нық етіп есіме түші. Біз Башқұртстан китап нәшрияты хуғыштан қайтқан, хуғышта хәләк болған яугерлер бойынса 22 том китапты сығарып үлгіргенік. Онда біздің Башқұртстандың бүті 54 районнан хәрби комиссарияттар ішләні. Хәрби комиссарияттар ішләні, олар бізге мәғлуматтар беріп тұрды. Біз 22 томды сығардық, һәм Башқұрт дәулет филармонияның зор залында кесе өзғардық. Біләгім, ол болды, бүті зал илап олтырды ол күнді. 22 июнь, бүйік еңгіздің 55 жылдығына. Қойта алмаған яугердерін есепләп, ойлап отырдылар. Хәтерегә төшерәйем, менә күз алдына китерәгез, сәхнәлә тора 22 солдат. 22 солдаттың қолында 22 том, һәр бірінің бірер том бердік. Һәр бірінің қолында 2 қанафір сәскәһе. Һәм шунда мәтәм маршы уйнай. Шул тиклем ол тетрәндергес күренеш болды. Оны тыныс қына хәтергә алып та, тыныс қына һөйләп та булмай, ул турала. Сөнки біздің Башқұртстандан 200-ге якын яугер китеп, шуның яртыһынан күбеһе яу яландарында қалған. Һәм біздің Башқұртстан китап нәшрияты, дәүләтебезнең тырышлыгы, дәүләтебезнең ярдәме менән, бөтә күп хәрби комиссарияттарның ярдәме менән райондардағы ошо 22 томды, онда бөтә райондар инде, бөтә райондардан кайта алмаган яугерләр инде. Шул китаптарды без сыгарып өлгөрдек, һәм ул кисә аталды «Вечер памяти и скорби» дип аталды ул.
Шунан һуң инде еңеүҙең 60 йыллығына, еңеүҙең 65 йыллығына, еңеүҙең 70 йыллығына беҙҙең Башҡортостан китап нәшриәте һәр ваҡытта ла яугирҙән иҫән ҡайтҡан, яуҙан иҫән ҡайтҡан яҙыусыларыбыҙ да күп бит әле беҙҙең. Суфиян Поварисов ағайыбыҙ бар, Азат Мағазов, Назар Нәжми, Мостай Кәрим ағайыбыҙ. Уларҙың китаптарын беҙ сығара килдек. Һәм беҙ һуғышты оноторға тейеш түгелбеҙ бер ҡасанда. Ул күңелдә ҡара күмер булып ҡалған икән, һәм ул ҡаласаҡ мәңгегә. Һәм менә ошо ҡара күмер булып ҡалған әрнеткес тойғоларҙы беҙ үҙебеҙҙең балаларыбыҙға, балаларыбыҙҙың балаларына, йәштәребеҙгә һеңдерергә тейешбеҙ. Сөнки улар һуғышты булдырмаҫҡа тейеш. Менә беҙҙең бөтә маҡсатыбыҙ ҙа дин, әҙәбиәт, мәҙәниәт, сәнғәт бер маҡсатта эшләй. Мин шулай күҙ алдына килтерәм, сөнки шунһыҙ мөмкин түгел. Беҙҙең алда бер маҡсат кеше. Кем ул кеше? Кеше ул һеҙҙең менән мин. Беҙҙең балаларыбыҙ, йәш әсәләр, йәш атайҙар, балалары. Улар беҙҙең киләсәгебеҙ, тормошобоҙҙың киләсәге. Улар беҙҙең дәүләтебеҙҙең нигеҙен ҡаҡшатмаҫ өсөн улар күңелдәрендә ниндәйҙер изгелек орлоҡтары дин менән инә балаға. Бәләкәйҙән индерергә кәрәк. Бәләкәс кенә саҡтарынан. Өйҙәме ул, мәктәптәме? Бына әле бөгөн күрҙем мәсеттә, Ихлас мәсетендә бала сағаларҙың тулып йөрөүе, һәм улар бер 15-20 йәшкә еткәс, алар шуны иҫкә тотасаҡ. Беҙ шул ифтар намаҙында булдыҡ. Беҙ шул хәлде күрҙек, үҙ күҙҙәремдә күрҙек, кисерҙек. Ул менә аны әйтеп, аңлатып бөтә алмаҫлыҡ. Ул балаларҙың күңел күҙе күреп бөтмәһә лә, маңлай күҙҙәре күрҙе. Ә йәштәр күпме? Йәш егеттәр, ҡыҙҙар күпме? Ә уларҙың күңел күҙҙәре күрҙе. Тимәк, уларҙың йәндәре сәләмәтләнде, рухтары сәләмәтләнде. Тән сәләмәтлеге генә түгел бит, ашап эсеү генә түгел. Ул бит йәндең сәләмәтлеге кәрәк. Ә йән сәләмәтлеге өсөн һәр ваҡыт әҙәбиәт кәрәк, шиғырҙы уҡыры кәрәк, прозаны уҡыры кәрәк, дин әҙәбиәтендә уҡыры кәрәк. Ә дин әҙәбиәтендә шул тиклем бик күп әйберҙәр яҙылған. Мин Ҡөрьән Кәримде лә уҡып сыҡҡанмын. Урыҫтарҙыҡын, Новый Заветты ла уҡып сыҡҡан. Минең эшем шулай булды. Сөнки нәшриәттә ғүмер буйына эшләнем, баш мөхәррир булғас, мин барыһын да белергә тейеш инем. Евангелие тигән әйберен дә уҡыным, сағыштырып ҡараным. Һәм беҙҙең Ҡөрьәнебеҙ, нисек кенә булмаһын, ул бөгөнгө көндә башҡа сит милләттәр беҙҙең Ҡөрьәнебеҙгә ҡайтып мосолманлыҡ ала икән, тимәк беҙҙең динебеҙ иң юғарыһы тип уйлайым. Һәм менә бөгөнгө ифтар мәжлесендә мин шуға инандым, шул изге тойғолар менән ултырҙым. Мин хатта ниндәй ҙур ер менән күк араһында үҙемде хис иткән һымаҡ итеп хис иттем. Ысынлап та менә Балҡыш дигән Туған тел каналында Балҡыш дигән канал эшләй башлағаны. Менә 16 йылдың февраль айынан башлап. Һәм ул Балҡыш дигән әйбер, ул бөтөнөһөн үҙ эсенә ала. Унда дин тематикаһы ғына юҡ. Унда сәнғәт тематикаһы бар. Һинең күңелеңде балҡыта алалар икән. Әҙәбиәтме ул, сәнғәтме ул, йырсымы, бейеүсеме, күңелгә ниндәйҙер бер матурлыҡ тойғо ала икән. Дин генә түгел. Ул һинең күңелеңде асты, сафландырҙы, йөрәгеңә ихлас орлоҡтар сәсте. Балҡыш үҙенең маҡсатына тәүге тапшырыуынан уҡ ирешә ала һәм аласаҡ дип уйлайым. Мин Балҡыш тапшырыуына нимә тип уйлайым? Оҙон ғүмер теләйем. Ул бик күп кешеләрҙең һәр йомала көтөп алған тапшырыуы, һәр йомала сәғәт 8-дә, киске сәғәт 8-дә мин инде аны көтөп алам. Бөгөн мәйтәм ниндәй тураһында әйтерләр икән, ниндәй сәнғәт тураһында, ниндәй әҙәбиәт тураһында, ниндәй шиғыр, ниндәй яҙыусы, ә ниндәй дин тураһында. Ихлас мәсетенең менә яңыраҡына миңә Мөхәммәт Ғәлләм бүләк итте, тәржемә иткән бик ҙур һөйләм оҫталығы. Ысынлап та, ул һеҙҙең ғәрәп теленән татарсаға ауҙарылған. Ә мин шул ваҡытта уҡып сыҡтым да, үҙемнең күңелемә, күңелемнең асылмаған биттәрен күрҙем. Ысынлап та. Уны уҡып сыҡһаң, кеше әҙ шатланырға тейеш. Мосолман булған кеше. Әҙ ҡайғырырға тейеш. Әҙ һөйләргә тейеш. Булғанына шөкөр итергә тейеш. Риза булырға тейеш. Һәм һәр атҡан ҡояшҡа, һәр көнгә рәхмәт әйтә белергә тейеш. Кис ята икән, кис Аллаһы Тәғәләгә рәхмәт әйтергә тейеш. Ул китапта шундай фекерҙәр бирелгән. Һәм ул татар телендә. Ә мин уны башҡорт телендә күргем килер ине. Ә ниңә уны башҡортсаға тәржемә итмәҫкә? Тәржемә итеп беҙ уны дәүләт планы аша ла үҙебеҙҙең башҡорт милләттәштәребеҙгә бире алабыҙ бит.
татар милләттәре генә түгел, башкорт милләттәре лә укыган уны. Башкорт балалары укыган. Онда хикмәтле фикерләрдә менә тел, һөйләм осталыгында бер ягында гарәпсә, онда бер яңлыш та юк, бер хилафлык та юк. Тикшереп караһалар да була. Менә гарәпсәһе, менә татарсаһы. Анда беринде хилафлык юк. Гарәп белгән кеше татарсаны куйда дөрес тәрҗемә биргән ди. Безгә башка тәрҗемә итү тагыла иңелрәк, татарсаннан гына без тәрҗемә итәсәк без. Безгә ул иңелгә төшәсәк. Мин балкыш тапшыруын бик нык ихлас кабул иттем. Мин үзем гомер буена мәдәниятдә, әдәбиятта эшләгәс, гомерем нәшриятта үткәс, һәрбер яңалыкты, һәрбер менә күңелде яктыртусы, үстерүсе, илһамландырусы, сафландырусы, тазартусы һәрбер яңалыкка, һәрбер тапшыруга, һәрбер сахрага ихлас кабул итәм, ихлас кушылам. Балкыш тапшыруына озын гомер теләйм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаляму расулина Мухаммадин ва алейхи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум рахматуллахи тәала баракату. Газиздин кардәшләрем, милләттәшләрем һәм якташларым. Бүген Ихлас мәчетебездә иске көннәребезнең бу дөньядан кеткән ватан сугышта безнең туганнарыбызның, милләттәшләребезнең кайгы көне. Һәм без кулларыбызны күтәреп дуа кылдык, шул көннәр безгә бер кайчанда да кайтмасын. Шундый кайгыны Алла Субхану ва Тәала безнең халыгыбызга күрсәтмәсен. Һәм бу дөньядан вафат булган, шаһидлар булган, үзләрен канларын түгеп безне саклаган безнең ватандашларыбызга Алла Субхану ва Тәала үзенең рәхмәтендән җәннәтләрдә булырга насыйп кылса. Һәм аларның туганларына, һәм Алла Субхану ва Тәала йөрәкләренә сабырлык биреп, бу кайгыны бергә үтәргә Алла насыйп кылса. Һәм Алла Субхану ва Тәала аларның һәр кемнең үлемен шаһид итеп кабул итсә. Бүген без мәчетләребездә руза тоткан кешеләр, безнең йөрәкләребезне, кайнар йөрәкләребездән теләгән теләкләребезне Аллаһка буйсынып, онардан теләк телибез. Я Раббым, үзең рәхмәтендән бу дөньяда булган шундый канлы сугышларны безгә, безнең балаларыбызга, балаларның балаларыга күрсәтмичә, һәм аларның хезмәт иткәнен безнең акылыбыздан бер кайчанда да алмыйча мәңгелеккә хәтеребездә калырга насыйп кылсын. Барахматика я архамар рахимин. Саламу алейкум рахматуллахи ва баракатуh. Бүген безнең мәчетебезне күренекле шәхесләребез, артистларыбыз, шушы ислам динендәге артистларыбыз, сәнгать әһелләребез, шагыйрьләребез, язучыларыбыз, журналистларыбыз гына түгел, менә яшьләребез дә бизәп тора. Әйтәләр бит, мәчетнең бизәге ул яшьләр дип. Һәм без бүген студиябызга яшьләрне дә чакырдык. Әйе, киләчәкнең бөтен шәшәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендә. Алар милләтнең каймагы, алар киләчәктә милләтнең аналарыдыр. Хәзер мин сүзне үзебезнең яшь журналистка, бик тырыш кыз Энҗе Ибрагимовага бирәсе килә. Ул бүгенге көндә Башкорт дәүләт университетының журналистика факультетының 2нче курс талибәсе. Ул әле үз гомерендә беренче тапкыр телевидениегә үзенең әңгәмәсен әзерләде. Саумысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген безнең балкыш тапшыруында яңалык. Өр яңа Яшьлек иленең яшьтәше дигән рубрикабыз дөнья күрәчәк. Һәм безнең беренче кунагыбыз Башкорт дәүләт университетының башкорт филологиясе һәм журналистика бүлеге студенты, беренче курс магистр талибәсе Гөлдәния Сагынбаева. Хәерле кич, Гөлдәния. Хәерле кич.
Гөлдәния, үзең белән таныштырып үт әле. Кайсы яклардан син? Мин сығышым менән Баймак районы данлыклы Боранбай Сәсән авылынан. Минең төбәгем Ерманга бай халык яшәй һәм минең үземнең туган ягым менән шул яктан сығышым менән булганга бик тә горурланам. Гөлдәния, ничек син дин юлына бастың? Ничек дингә күчтең? Ай, Аллага шөкер, минең юлымда изге кешеләр, иманлы кешеләр бик күп осран. Аллага шөкер, һәм дә осрап тора. Һәм минең уйлайм инде тәүге дингә килүем минең башлангыч алды, ул минең иң беренче атай-әсәем. Чөнки Аллага шөкер, мине бала сактан дин мине тәрбияләргә тырыштылар. Артабан инде мин тәүге тапкыр мәктәптә укыганда иман нуры, ягъни сүрәләр, дугалар ятлау конкурсына катнаша торгайным. Анда мине безнең авылыбызның абруйлы шәхесе Утябаев Гумар Алатай мәрхүм алып бара торгайны. Ул миңа шул хабакта үстәргә ярдәм итте. Артабан минең Миямаль нәем һәм күрше Нурия нәем һәм минең өчен иң якын кешеләрем миңа һәр вакытта ярдәм булдылар, терәк булдылар. Һәм һәр вакытта улардан мин фәһем, өлгө алырга, үрнәк алырга тырыша торгайным инде. Һаман да үсешергә әле тырышам. Яшьләр арасында булган алама гадәтләрне без заман шире дияргә яратабыз. Синең моңа күз аллауың нинди, Гөлдәния? Әлбәттә, исламда безнең үҙебез өстендә лә һәм үҙебезнең йәмгыять өстендә лә эшләргә кәрәк, эшләр безнең нык күп. Без һәр вакытта ла шул заман шире, замана шулай дип һәр вакытта зарланырга нык яратабыз. Һәм бу эштә без үҙебездән башларга кәрәк икәнен һәр вакытта онытабыз. Безнең ялкаулыгыбыз көчлерәк һәм без бөтәбез ошо ялкаулыкты еңеп, яңа көскә, яңа максаттар куеп, шуга каршы көрәшергә тиешбез. Мин иң яратмаган насар гадәт ул эскелек. Бигрәк тә бу яшьләр арасында бик нык таралган. Һәм мин уйлайм инде, бу сирдән инде иң беренче спортка һөю тудыру кәрәктер дип уйлайм. Чөнки спорт менән шөгыльләнү ул физик яктан гына үсү түгел, ә иң беренче ул рухи яктан үсештерә күз уңында тота. Әгәр дә бөтәһе лә спорт менән яшәй башлаһалар, уларның бөтәге дөньяга булган энергия ташып торасак, максаттары да зур булсак, канаттары да ныклы булсак, мин бөтәһендә спорт менән шөгыльләнергә сакырам. Һәм инде шул яктан ничек җиңәргә дигәннән үз шөгыльләрең, үз Яраткан гамәлләрең буенча дуслар табуда шул якны җиңеп чыгарга ярдәм итәдер. Әлбәттә, чөнки мин тәүге тапкыр, ярты ел инде бер яшьләр төркеменә йөрим, Тирмәнстан дип атала. Онда айык яшьләр, шундай максатлы яшьләр йөриләр. Без ошо ярты ел эчендә генә без Иремәл, 2 тапкыр улар инде Иремәл тауына менеп төштек, Кош юлына бардык, Морадым мәмерияһенә бардык. Онан һоң без инде Башкортстандан безнең ул яшьләр инде кайда гына йөрмәйдәр инде, нимә генә күрмәйдәр. Мин аларга карап хокланам, улар артыннан ияргә тырышам инде. Улар менән нык күңелле һәм үзем шул төркемгә йөри башладан инде мин зур үзгәрештәр һиҙә башланым инде. Аллаһка шөкер, алайда шундай дуслар күп булһын бөтәһенең дә, бердәм булһындар, һәр вакытта ла исән-һау булһындар. Хәзер инде тапшыруыбызның иң кызыклы җиренә җиттек, ул да булса иҗат тукталышы. Белүемчә, Гөлдәния, син инде шигырьләр да иҗат итәсең. Безгә дә, тамашачыларга да үзеңнең шигырьләрең турында сөйләп үт әле, шигырьләреңне ишеттереп үт әле. Мин мәктәп вакытыннан шигырьгә әҙерәк минең булды инде, әҙерәк һөйөү инде. Мин аҙаҡ ҡына минең шиғырға һөйөүем Аллаға шөкөр ҙурайҙы, күбәйҙе. Минең шиғырҙарым инде әҙерәк заман, йәмғиәт тураһында, йәштәр тураһында һәм мин бигерәк тә хайуанат тураһында шиғырҙар яҙырға яратам инде. Һәм һеҙгә һеҙҙең рөхсәтегеҙ менән уҡып ишеттерәм. Ул шиғыр бәрәс тип атала. Ауылды яңғыратып, баҡыра көрәм бәрәс. Һарыҡ өйөрөн эҙләй, малдар таралып бөткәс. Әсәһен бахыр юғалтып, һәр өй алдына килә. Уҫал эттәр баҫтыралар хужалар һөсләүенә. Тороп ҡалғас көтөүҙән, өркөп саба урамда. Харап булып ҡуймаһын, эт ҡарақтар ҡулында. Ауылды яңғыратып, баҡыра көрән бәрәс. Сәғәт төнгө 12, ҡайҙа барһын бәләкәс. Эх, берәү ишек асһа, ҡунырға бары төнгә. Иминлектә таң атҡас, сығыр ине көтөүгә. Бер кем ҡыуып индермәй, кеше көнлө бахыр йән. Хатта бәләкәй бәрәскә һарай мөйөшөлә йәл, һарай мөйөшөлә йәл.
шулайрак шигырь. Гөлдәния, менә синең шигырьләрең нинди тематикага багышланган күбрәк? Мин шигырьләрдә инде минең шигырьләрем бик күп. Әмма мин мәхәббәт турында шигырьләрем юк инде бөтенләй. Минем күбрәк шигырьләрем проблемаларга арналган инде. Бигрәк тә мин шигырьләремдә әдерәк шундай хайваннар менән, кешеләр арасындагы мөнәсәбәт менән кешегә әдерәк теге уйланырга урын биргән килә. Уйланһын өчен кеше әдерәк яңа юл алһын өчен, дөрес юлда барһын өчен. Шулай әдерәк минем максатым бар инде. Һәм Гөлдәния, менә синең яшьтәшләреңә әйтер киңәшләрең. Теләктән барган нык дур, нык көчле. Иң беренче, нинди генә авыртар булмаһын, нинди генә үзгәрешләр була калмаһын. Бөтәһе кеше, ысын кеше булып калһындар, үзенең рухи халатларын югалтмаһындар, яхшы сифатларын югалтмаһындар, бердәм булһындар, хау булһындар, спорт менән дус булһындар, насихәтләрдән һәр вакыт ярак торһындар, исән хау булһындар. Исламда байрам безнең урада бара. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Гөлдәния, сиңа да безнең тапшыруыбызга вакыт табып килгәнең өчен бигрәк тә зур рәхмәт ясыйм. Сиңа рәхмәт әткәм. Хөрмәтле тамашачылар, күрүегезчә, Уфа баш калабыз Ихлас мәчетебезнең хузурындагы бүгенге ифтар кичәсе, бүгенге зияфат ул матәм белән дә кушылды. Әһле сөннәт галимнәребез боерганча, динебез исламда 3 мәгънәви тамчылар бардыр. Аның беренчесе ризык, нигъмәт табыр өчен, аның халал булуы өчен маңгайыбыздан тамган тир тамчысыдыр. Икенчесе ватан өчен, милләт һәм дин исламият өчен шәһид булганнарның кан тамчысыдыр. Өченчесе кылган гөнаһларыбыз өчен Аллаһ каршында ялваргандагы күз яшьләребезнең тамчысыдыр. Менә шушы мәгънәви һавабыздагы мәгънәви ырлыклар шушы тамчылар белән сугарылсын да, илебез, олуг ватаныбыз Русияны азат һәм хөр булуына бер куәт булып ирешсен дип дугалар кылмактабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Рамазан айлары бәрәкәтле булсын. Савапларны күбрәк эшләп карарга тырышыйк. Уразаларның җиңеллеген телим сезгә. Исән сау булыгыз, гаиләләрегез имин булсын. Хушыгыз, сәламәт булыгыз туганнар.